إن الحمد لله أحمدك ربي حمد الحامدين، وأشكرك شكر الشاكرين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah, balasan kano o Allah sa da a pithamanan iyan a manga pipiya a manga balas. Sabap ko kapkhababayai niyo mamamakin'g ko manga wasiyat o manga ulama iyo a makapopoon ko Qur'an nago so sabda o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakatoman kano manga oripn o Allah. Sabap sa isa dn anan a mipangandg iyo sii sa alongan a maori ko kiyaosaran iyo ko manga omor iyo sa kiyasagad tano sangkaya doniya so miyaosar iyo ron ko agama tano a agama Islam. Pamangnin akn ko Allah a siyapn tano niyan langon nago lkaan iyan rktano so da a pithamanan iyan a limo iyan nago so gagaw niyan sa pakalidasn tano niyan langon sii ko manga rargn ko doniya nago so margn sii sa alongan a maori. Imanto na aya kaosay tano sangkai a makampt a oras na so mipantag sii ko manga paparangayan a manga pipiya o siran oto a manga bilantadi a manga bai. So bilantadi a manga bai na miyaaloy siran o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pitharo iyan, "Ad-dunya mata'. Ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atus salihah." So a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so doniya na parayasan anan. So doniya na parayasan, na aya pithamanan a mapiya a parayasan ko doniya na so babay a bilantadi. Maana a bilantadi na babay a maana niyan na mapiya a babay, odi na kalalagan a bai. Sangkanan a oras na so bilantadi odi na mapiya a babay na skaniyan i pithamanan a parayasan o kaoyagoyag sangkaya doniya. Na miyagontong so mama a miyakapangaroma sa mapiya a babay, mar'atus salihah, a bilantadi a babay. Pagosayin tano anan o antonaa onon i manga dadabiyatan iyan sa parangay niyan, karoma niyan. Manga olaola niyan ko karoma niyan. Na maloy tano ron sa 50 soson ko manga paparangayan iyan ko darodopa iyan. Paganay ron na igira poon sa lakawan so karoma niyan, na aya paparangayan iyan on na pagalaw niyan so karoma niyan. Sa aya pagalaw niyan on, igira miyakatalingoma so karoma niyan ko walay iran, na pagalaw niyan sa kapipiya ginawa. Nago giyangkoto a kapagalaw niyan sa kapipiya ginawa, na nggogolalan ko katharo iyan a manga pipiya i katharo. Datar o katharoa niyan on sa darodopa akn na bolos ka ko walay ngka. Na taro sa makasold so karoma niyan na makapipiya ginawa niyan, sabap sangkoto a kapiya kiyailaya niyan sii ko karoma niyan. Ikadowa, na matatanos iyan so kidedesa a sold o walay. Allahu Akbar. Makasold so mama. Na miyalayas iyan a mata a sold o walay na mapiya dn a kidedesa o manga kasangkapan sa sold o walay. Mapiya a katatanor o salay ran, na mapiya a katatanor o manga kasangkapan sii ko sold o walay niyan. Na ikatlo, na pkialaw niyan si karoma niyan ko manga wata iyan a siran na mabobobaya siran, nago ropa a kambilangan taw. Datar o kapagar kiran ki ama iran, nago so kapagamowa iran ko lima niyan, odi na kapagar kiran ko lima niyan. Na sangkoto a oras na makandiditar siran pn piyapiya. Ikapat, na pkataros niyan si karoma niyan, odi na indolog iyan sii ko sala ko walay ran, na taros a pagnatan iyan sa pangnngkn, odi na painginoman a katawan iyan a so kabobayaan i karoma niyan. Ikalima, na skaniyan na ndiditar sa nditar a para ki karoma niyan a nditarn sa sold o walay. Kagiya so nditarn na mbidabida. Adn a nditarn a ipakatorog. Adn a nditarn a ipagalaw sa bisita. Na adn a nditarn a di nggagalbkan sa sold o walay. Datar o ipninindaan. Na adn a nditarn a iplalak. Na ipagalaw niyan ki karoma niyan, na so nditarn a ipagalaw sa bisita. Ikanm, na iterg iyan so galbk iyan. Opama ko di mamipi, na iterg iyan oto. O pphmatiya sa kitab, na iterg iyan oto. Opama ko skaniyan na di mbantay sa telebisyon, na iterg iyan. Antaa ka pmorda, na iterg iyan oto sa slasla iyan sa kiyapakatalingoma i karoma niyan. Ikapito, na aya dn a ppnonotolan iyan on na so manga pipiya, manga totol. A ipagalaw niyan on so manga pipiya a manga totol a miyanganggogolawla. Ibarat o kiyatharoa niyan on sa pmbokad maipos, na madakl a miyamangitalingoma rktano a manga pipiya. Allahu Akbar. Sigiraw na kiyatalingomaan sa rizki. Sigiraw na miyadato. Sigiraw na aya maana niyan na miyakaapas o kiyapagiskwilan iyan. Na sangkoto a oras na palaya dn oto kapipiya ginawa. Sigiraw na miyakabagr o igaganat ka a pkhasakit. Pd pn, ikawalo, na so manga awid a akal na pgmaan iyan. Ay pnayawn iyan oto sii ko ras iyan a domadait. Ibarat o kapakadka iyan dn na go niyan on bo ptharoa so manga awid a akal. Sa mokit pn sa ongangn a kaptharoa niyan. Ibarat o ba aya miyapanotol, adn oto a bai a gomiyanat si karoma niyan, na so da a rowar on a wata iran a sasakata, na miyasakit, na da marn o manga pamomolong, na miyawapat. Sa kiyapakaoma i karoma niyan, na inalaw niyan piyapiya, nago piyakataros iyan, na taros a piyakadka iyan. Na sii ko oriyan o kiyapakadka iyan kiyatorog on, na iniiza i karoma niyan a anda so wata. Na tig iyan a makapipiya ginawa niyan. Sii ko oriyan o kiyapakadkadka iyan dn, na iniiza niyan a tig iyan a darodopa ako. O adn a simbayan ta a mapiya a pagigimo ko siringan, na go niyan kowa, na antonaa i soan ta? Pnalamat ta o kararangitan ta? Na tig iyan a pnalamat. Na tig iyan a kinowa o Allah so pismbay niyan rkta a wata. Kinowa niyan so rk iyan. Na antonaa i soan ta? Na aya miyatharo i karoma niyan a mama, na pnalamatan ta so Allah, na sabar ta. Na sii ko oriyan oto na bigan siran o Allah sa manga wata a madakl. 10 kataw a manga wata a palaya dn makalalangan sa Qur'an, 10 kataw a manga wata a palaya dn mimbaloy a manga ulama ago manga olowan o manga Muslim. Sangkoto a oras na giyoto i prawatan o siran oto a manga bai a di iran na pagalawn ko karoma iran so awid a akal. Na go pnayawn iran sii ko oras a domadait sa kaptharoa iran on ko darodopa iran. Ikasiyaw na so manga wata na iptks iran o ina iran. Ana ko kontrol niyan siran sa rangarang a di siran pkasogaw sa torog ko kadedek o ama iran sa kapoon iyan sa lakaw. Kasapolo na pkiilay niyan ki karoma niyan a apiya da a miyasokat iyan, odi na maito a miyasokat iyan, na ikapipiya dn a ginawa niyan a kiyapakatalingoma niyan. Aya importante ron na so kiyapakatalingoma niyan sii ko torogan iyan. Ika-11 na pnggaganan iyan i kapakadek o karoma niyan sabap ko kadodokawi ron sa kapoon iyan sa lakawan. Ika-12 na di niyan, aya maana niyan na pakapsogain sa mala so manga wata sa kalk iyan, odi na pananggila iyan sa o ba ba dn kasogawi sa torog so kandek o loks iran. Ika-13 na mapiya i kapokaw sa karoma niyan. Isa anan a sikreto o manga bai a manga bilantadi a igira pokawn iran so karoma iran na kapokaw a malinano, kapokaw a mainay. Madakl aya kapokaw niyan sa karoma a bai a bilantadi na pphakaokit niyan sa sowara a mapiya, odi na pndknan iyan so karoma niyan sa malinano, malmk, mainay. Adn pn ko manga bai a ipokaw niyan ki karoma niyan na giyangkoto a manga katharo a manga pipiya. Ikapat na aya iptharo niyan ko darodopa iyan na so katalo a mapiya, maana a so katawi niyan on sa ipakapiya ginawa o karoma niyan so kiptharo niyan on. Ilano iyan, odi na ipmbto niyan on. Na ika-15 na igira di ron di makimbitiyarai so karoma niyan a mama na tigilai niyan piyapiya. Nago pakisisipat iyan on a masosoat on. Na aya samporna iyan na pakasasanapn iyan sii ko poso iyan so di ron di pamanaroon, bitiyara on i karoma niyan. Pnanggilaan iyan o ba makatatangkiri, odi na pnanggilaan iyan o ba niyan mandikatawan so di on di tharoon i karoma niyan. Ka-16 na pphagatowang siran sa satiman a lapad igira mapaparoso siran. Ika-17 na di siran di sndg, odi na di siran di sliya igira mapaparoso siran. Ika-18 na pmbgan o babay so karoma niyan sa pamamagayan mambo a domadait ko galbk iyan odi na so khababayaan iyan. Ibarat o empleyado na tig iyan a katii so portfolio ngka, piyamasa ko rka, odi na katii so ballpen ka, pogosarn ka sa opisina, odi na padagang na katii so notebook ka, plistaan ka sii ko manga dagangan ka, na isa oto a ipgto o di ran di kangginawai. Ika-20 na ika-19 na pagaloyin iyan ko karoma niyan so manga kapasang iyan nago so mnang iyan. Di niyan on di tharoon a karoma ko na isa ka dn man a maonga akn sangkaya ingd. Odi na di matharo o manga tonganay akn a pkhababayaan ka iran sabap ko kala a kaitindg. Odi na di matharo o manga siringan tano a masosoat siran rka sabap ko kapiya ngka i olaola. Na isa oto a pkirato o babay sa karoma niyan. Ika-20 na pmangni ron sa rila sii ko di niyan khatarotopan ko di niyan on di kaserbisyo. Apiya pn katawan iyan a skaniyan na mala so serbisyo niyan ko karoma niyan. Na ogaid na pmangni ron dn sa rila a ropaan oto a kapangalimbabaan, ropaan oto a kapanginsokor. Na go giyoto i kapkhakowaa niyan ko poso o karoma niyan. Niyan ron pitharo on a darodopa akn na rilai ako ngka a manosiya ako a malmk a darpa o kalipat nago o so karibat. Na pmangni ako rka sa rila ko di akn kitarotop ko kapakapapantag. Ika-21 na igira adn a pmangni niyan ki karoma niyan, na pkaokit niyan sa kandingandingan. Di niyan pkaokitn sa kapanonogo odi na paliyogat. Ibarat na tharoon iyan on a tig iyan a darodopa akn na o di ngka kalipati na pamasaan ako ngka sa rilo akn, na so maito i arga ko manga rilo. Na ino ka asar a pkhailay sa oras. Di ngka on, niyan on ptharo ki karoma niyan, oba ka baling, o di ngka makowa a pmasaan ko aya. Di miyakaokit oto sa paliyogat, na kna ba oto olaola o manga pipiya, manga babay. Ika-22 na pphangapina niyan lalayon si karoma niyan. Babay a tangapin sa karoma niyan, a miyaaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko isa ko manga hadith iyan, aya domadait ko manga bai a pakasold ko sorga na so tangangapin sa karoma niyan. Na so antaa i tangangapin sa karoma niyan ko manga bai, na so anda i kararangiti ko karoma niyan, na kiyadkna niyan, odi na miyarab niyan a barokan, na miyatharo iyan a karoma ko na di ako dn khan, nago di ako maginom, nago di ako pakatorog sa taman sa di makapiya ginawa ngka. Na giyoto na pakapiya dn a ginawa niyan. Apiya so shaytan a tig o manga loks na pkhaapinan, na aya pn i datar ka a manosiya. Giyoto i isa a sipat o bilantadi a bai a mataw mangangapin sa karoma niyan. Aya so pakaoto na so makatotopowa sa karoma niyan. Allahu Akbar. Ka-23 na so di niyan sopakn so karoma niyan a mama ko manga tindg iyan. Maana a igira miyailay niyan a so karoma niyan na ribat so tindg iyan, na di niyan on ptharoon i miyaribat ka san. Aya ptharoon iyan on na tig iyan a mbayai ngka bo ka adn a isa a pamikiran, adn a isa a plano. Na katii so miyapamikir akn, mbayai ngka bo ai. Samanoto na da niyan mibarda ki karoma niyan so karibatan. Na ika-24 na pmbnar niyan so manga katharo i karoma niyan, ibarat na so manga katharo i karoma niyan, igira di manonotolad, nago di mamtad sa plano niyan, na pnggiraw ron a bnar anan, bnar ka san. Aya maana niyan na maliwanag anan a lalan. Odi na saya na ka ko mapiya i kapamimikiran. Di anan, aya maana niyan na pagayonan iyan so manga katharo i karoma niyan. Nago pagobongan iyan sa manga pipiya a katharo so katharo i karoma niyan. Ika-25 na di pakatorog ko kagagawii, o di niyan magda sa ginawa niyan a masosoat on si karoma niyan. Kalk iyan oto sangkoto a katharo o Rasul a o pn toroga so mama a masasakit a ginawa niyan ko karoma niyan, na ipmaninta